joto hani lukurokno borom bai khulumo. Corona bemuk bai kebengwi choba khlaithani joto hayung tal brwi kwbang sal laikha. O bisingo joto hani khorok 42 rasaini kwbang borok corona beram bai koboljakha. Khoroktham rasai katwtwi borok o beram bai thwijabaikha. Bharoto bo bororok sakni sandairokno kwmajakbaikha. Ang jotoni thani ani kha khamma yaphar horo. Kichingsong, kaisa virus, kaisa virus hayungno ninang chichok khlai rikha. Hayung gwnangwi kwbangma borok langmani jwngjal bai choba khlai tonglaio. Hayungni jotono langma narwknani chobao ongkhor laikha. Chwng obo twi hamya tongmung nubo nukyakho, khwbo khwnayakho. Swrai sakhe sakhe, obo borok mwnwisuni bagwi uansugwi manya tongmung. O deramung belai kirimasingcha. Phiyaba lengmung, chenmung, baimung, kwmangmung bororok gosi naya. Kaichomwi tongwi obotwi chobani joto dalni raidano palaiwi tabuk chwng thangnabo nangnai tai bwskangobo himna nangnai. Tini jephru hayung deramungo kwlai tongo, hwnkhe chwng chini swmaino teibo kwrak khlaina nangnai. Chini swmaio hamya gwrwngni slai kotor wngnai. Taibo kotor wngnai. Kichingsong, chwng lai thangnai bisi rani simino khwnai phaimani bisi 20 sarani mol chini hani hwnwi. Chwng koronani swkangni hayungo hayung tong halok kotor khe nainani sinani jora mankha. Korona deramungni ulobo hayungo je tongmung sokpai tongo, abonobo chwng swrai sakhe nugwi tongo. Jephuru chwng o kwnwi manwino thepwi Bharatni mokol bai nasik khe, omono nugo bisi 20 sarani mol Bharatnino. Obo chini imang ya, obo chini jotoni poja se. Phiya aboni naharmung tamo? Hayungni tabukni tongmung chamung chwngno phwrwngo. Aboni naharmung kaisano sak chukjak Bharat. Chini oro bijabo kwtharo sajak tongo. Esho pantha, eba khe obono lama, sak chukjak Bharot. Kichingsong, kaisa hani gwrwngo chwng tabuk kaisa belai nangmani mario bachai tongo. Aswk kotor deramung Bharotni bagwi kaisa tongdera tubui phaikha, kaisa kokmung tubui phaikha, kaisa jorabo tubui phaikha. Ang kisa sursana bisingtwi ani kokno sanai. Jephuru corona bemuk chengkha, aphuru Bharoto kaisa phano PPE kit swnamjakya. N95 mask Bharoto haino mung simi se swnamjago. Tabuk abotwi tongmung wngkha Bharotono salbrum 200 PPE tai 200 N95 mask swnamjagwi tongo. Abo chwng oboni bagwino khlai mano, tamo hwnmale Bharot tongderano jora bai thepakha. Tongderano jora bai thepanani Bharotni o nasikmung. Sakchukjak Bharotni chini swmaini bagwi aswkno samungo chuknai wngwi phainai. Kichingsong, tabuk hayungo sakchukjak kokthaini elem swlaijakkha. Global world o sakchukjakni kokmung swlaijakkha. Rang khurumpui hayung tai borok khurumpui hayungni kok belai khe salaijagwi tongo. Hayungni bwskango Bharatni kuthuk uansukmung kha tharimani pohor nukjagwi phaikha. Bharatni hukumu, Bharatni tonggwrwng, a sakchukmungni kokno sao je ni pholao Vasudhaiva Kutumbakam. Bharat jephru sakchukmungni kokno sao hinkhe sakchukmungni kokno kerong rakhokmani kokno le saya. Bharat sakchukmungno hayungni kaham, chubamung tai tong kwchangni bagwino uansukmung tongo. A hukumu kaham hayungni poitono thario. Je joto langmano kaham diyaio, jerok joto hayungno kaisa nukhung hwnwi uansugo. Jerok sakni poito bai Mata Bhumi Putro Ohom Prithibi o uansukmung narwgo. Jerok hayungno ama hwnwi chongo. A hukumu, a Bharat ha ama jephru sak chukjak wngo, hinkhe aphruno bini kaisa tongthokma khurumpui hayung wngthani kha khom khom wngo. Bharatni kiyokmungo jephru bo hayungni kiyokmungbo gwdaljak tongo. Bharatni naharmungni mari, Bharatni samungni mari hayung hamkraini bagwibo tangjago. Jephuru Bharat phlang phlango swtwi khima paio, aphuru hayungni mangpli se swlaijagwi thangkha. TB bemar phano wngthung, chamung hamya phano wngthung, polio phano wngthung, Bharatni tang bwtangni mari hayungo klaio no klaio. International Solar Alliance, global warming no kebengwi choba Bharatni yapri mari tongo. Hayung yugo salni mario bororokni langmani hamyano phiyokna bagwi Bharat kaisa hili rwkha. Langma tei thwima bai choba khlai tongnai hayungo Bharatni bithi bwrai kaisa kwtal kha bachamung tubui phaikha. O yaprirokni bisingtwi hayung gwnangwi Bharatno belai khe bolaijagwi tongo. Aphuru hwnkhe chwng Bharatni lukurok kung chukjago. Hayungbo poito ma chabaikha, Bharat belai samung kaham khlai mano. Borok mwnwisuni kahamni bagwi kwbangma kaham samung riwi mano. Swngmung khe obo se, bahai khlaiwi? O swngmungni kiphilmungbo tongo. Khorok 30,000 hani lukurokni sakchukjak Bharatni swmai. Kichingsong, chini kolokma bisini khurumpui laibuma tongo. Bharat jephuru khurumpui tongphuru, rangchak maikhlai hwnjakphuru, chukjakphuru, aphuru bo joto hayungni hamkrai naiwino himwi tongo. Jora swlaijakkha. Ha seleng khatiui kha chopjakkha. Chwng kiyokmung chemaikha. Tini Bharat kiyokmung phasing kaham khe bwskango himwi tongo. Tabukbo hayung hamkraini bagwino saktarwi tongo. Muitu khlaila, o bisira molni chengdrobo Y2K ni pher sokphaimani. Bharatni technology expert rok hayungno aphuru a pherni yakni phiyokkha. Tabuk chini thani muchungmung tongo, chini thani chukmung tongo, chini thani hayungni jotoni kaham ukti tongo. Chwng jotoni kaham swnamnai. Chini uktino taibo kaham khlainai. Supply chain no taibo kwtal kuk khlainai. Obo chwng khlaimano tai jesa khebo khlainai. Kichingsong, ang ani mokol bai Kutch o Bangla kotor phaimani a salnobo nukha. Joto phasingono baikhrupjak mamang tongmani. Jotono kwbai kichikjak. Abo twi ma tongkha. Kutch o kwthwini rikutu se uriui thwi tongphaikha. Amtwi tongmungobo kebo uansugwi manya, a tongmung slai manano hwnwi. Phiyaba naite naite Kutch teisa bacha phikha, Kutch himwi tongkha, Kutch phuarwi tongkha. Abono chini Bharatni lukurokni swmaini phan. Chwng khachong khe mungsa phano khlai manya kwrwi. Mungsa manwi kutuk kwrwi. Tai tabuk to muchungma bo tongo, chukmung bo tongo. Obono Bharatno sak chukjak khlainai. Bharatni swmaini phan abo twino Bharat sak chukjak wngwi mano. kichingsong sakchukjak Bharatni thongla kaiba pillar o se bachai tongo. Puilani pillar rangthong. Kaisa abo twino rangthong. Abo incremental change ya, abono quantum jump o tubudi. Kainwi pillar wngkha infrastructure. Kaisa abo twino snamkhor. Abo kwtal Bharatni mwkhang wngna twi. Kaitham pillar wngkha chini system. Kaisa abo twi system. Abo lai thangjak jorani tongmung twimung ya. 21st century ni imangno mukthang khlainai technology driven twidulmung bai twijak wngna nang. Kaibrwi pillar chini demography. Hayungni jotoni kotor demography o chini vibrant demography chini phan. Sak chukjak Bharatni bagwi chini muchungmani khor wngo. Kaiba pillar demand. Chini rangthong halogo chini demand tei supply chain ni je khonmung tongo, je phan tongo, abono je mansak samungo thepana nangsugo. Deso demand bangrwna nangnai. Demand no supungna bagwi chini supply chain ni joto stakeholder rok kwrak wngna nango. Chini supply chain, chini jora pherni a tongmungo chwng kwrak khlainani je o chini hani bahai tongna twi. Chini samung tangnairokni kolom twi motom bahai tongna twi. Kichingsong. Corona bemuk bai choba khlai twtwi. Kwtal swmai bai khe ang tini kaisa alaida rangni package no saklai siwano. O rangni package sak chukjak Bharat tang bwtang no, sak chukjak Bharat tang bwtang no kodo khe samung tangano. Kichingsong. Thanai salo haphang corona bemuk bai gwdaljak je rangni kok saklaimani, abo Reserve Bank ni uansukmani se. Tai tini je rangni package ni saklaimung wngwi tongo, abono thansa khlai khe wngya hwnmani no khok nwichi rasai rwjakni rang kwlaio. Khok nwichi rasai rwjak rang. O package Bharatni GDP ni rao chini gana gini o kwlaio. O bebakni jarwi haktorni dalbang dopharokno rangthong halokni tongmungno khok nwichi rasai rwjak rangni chubachuma manano, support manano. Khok nwichi rasai rwjak rangni o package 2020 bisio haktorni hamkraini lamrimungo baithang chukjak Bharat lairimung kaisa kwtal dosamung riwano. Baithang chukjak Bharatni kha pangkirmao chasamung rwnai o package. O package o land, labour, liquidity tai raidarok joto ono phan rwjak kha. O rangni package chini cottage industries, nokni chaitokmung, chini chikonsa swnammungni chaitokmung, chini MSME ni bagwi se, jerok rwjak rwjak lukurokni langma thangwi tongmungni yarwng, jerok baithang chukjak Bharatni chini kha pangkimungno kwrak yaphang. O rangni package haktorni a samung tangwi chanairokni bagwi, haktorni a hukba khlainairokni bagwi, jerok jesa tonghalogo, jesa nobar twibarobo haktorni lukurokni bagwi sal hor samung tangwi tongo. O rangni package chini middle class ni bagwi se, jerok kha kubui bai khe ol rwui tongo. Haktorni hamkraini bagwi baithangni kolomtwi khiklaio. O rangni package Bharatni chaitokmung gwnang lukurokni bagwi, jerok Bharatni rang thongni halokno chuksamung rinani bagwi swmai tangjak. Khwnani simi chengwi phainai jorani kisaswk sal joratwi rang montrini khuktwi norokno baithang chukjak Bharat lamrimung bai kwrwngjak o rang package ni sukrubui sai manjagano. Chalaisong, baithang chukjak Bharat swnamnani bagwi bold reforms ni kha thonmung ni bisingtwi tabuk haktor swkangwi thwngnani sraisa se. Norok bo kha khaiwi mannano lai thangjak bisi dogo je je reform khlaijak kha, aboni pher bai tabuk biyalni o jorao bo Bharatni tang bekhrep belai chukha, belai kaham wngwi mokolo kwlaio. Wngya khe, swba uansugwi man khna je Bharat haphangni je rang hormani, abo joto paisugwi kwrwirokni solao, hukba khlainairokni solao sogwi ano hwnwi. Phiyaba abo hai no wngkha. Abo bo aphuru no wngkha, jephuru paisugwi haphangni bedekrok kholopjak tongmani, transport ni manwirok kholopjak tongphuru, Jan Dhan, Aadhaar, mobile, JAM ni kaitham phan ni kwrwngjak, obo simino kaisa swlaijak tongmani, jeni hamsamung chwng nugwi mankha. Tabuk swlaijakmani a arino pholoknani se chuksamung kwtal rinani. O swlaijakmung panthor bai kwrwngjak paisugwi supply chain hai wngano. Tamo khe hukba khlainai bo hamsoi manthung, tai thinangno corona hai jesa tei kaisa akojo o hukba kisani slai kisa mari wasrep thung. O swlaijakmung rational tax system, kwlai tei srai srai kerong raida, kaham kuk tang bekhrep, phan gwnang tei chukjak human resources, tei kwrak financial system ni swnamma bagwi wngano. O swlaijakmung baniya o kha bachariwano, rang bokmungo mokol sotonwano, tai Make in India ni chini imangno kwrak khlaiano. Chalaisong, baithang chukmung, baithang phan tei baithang poito baino wngwi mannai. Baithang chukjak global supply chain o kwrak uansukmungni bagwi bo haktorno tiyar khlaio. Tei tabuk obo jorani sanmung se, je jora Bharat joto bataimano kwplai wngthung, global supply chain o nangtharjak samung tangthung. Abono uansugwi manwi bo rang thongni package o kwbangma raida boksinjak kha. Abo bai chini joto beremni e-finance efficiency bangnai tai quality bo sraisa wngnai. Chalaisong, o akojo aswk khe kotor, je kotorni slai kotor bekhrep phano se mali lakha. Phiyaba Obo hai tong halogo chwng haktor chini kwrwijak takhuk bukhukrokni chobani phan, borokni kha lokmungni phan nobo nugwi mankha. Mamlai khe chini tongthai kwrwijak takhuk bukhuk hindi thela sonai phano hindi, lam rukungo manwi phalnai phano hindi, jerok chini tangwi chanai logisong, jerok nogo samung tangwi takhuk bukhuksong phano hindi, borok a jorao belai diyaimani kotor narwkha, sak bedong rikha, abo hai sabo tongna. Jerok borokni manjakya jorano kha kaui manya. Tabuk chini khlaithai wngkha bono phan kwrak swnamnani. Borokni rang thong kahamni bagwi kihaswk yapri kotor romnani. Abono mokol kaiwi kwrwi wngthung, tangwi chanai wngthung, phatar hasteo samung tangwi chanai wngthung, mal mata rinai wngthung, chini a romnai kichingsong wngthung, chapjak amchaini wngthung, eba kheba chapjakya amchaini joto beremni bagwi rangni package o kihaswk nangkukma wngkharini sakhlaimung rijaknai. Chalaisong. Coronani derao chwng local manufacturing, local market, local supply chain ni bo mulajano saiman rikha. A kojoni jorao local wngkha chini demand supung wngkha. Chwngno o local no mwthangkha. Local no nangmani bagwi simiya. Tamo khe chini khlaithai se. Jora chwngno phwrwngkha je local no chwng chini langmani komthai swnamna nangnai. Norok tabuk je global brands nangjagwi tongmani, abo bo salsa obo haino local tongmani. Phiya jephuru aroni lukurok jephuru abono samungo thepanani chengsakha, abono awaimung khlaikha, abono branding khlaikha, abono twi bolaikha, hinkhe a product local ni global wngwi thangkha. Abo, a product local ni hayungo sogwikha. Aboni bagwi tinini simi joto Bharatni lukurok baithangni local ni bagwi vocal wngnani nangnai. Local product painani simiya. Tamo khe abono bolaiwi awaina bo ma khlainai. Ang paisugwi poito chao, chini haktor abo hai khlaiano hwnwi. Norokni chaitokmungrok jephru bo norokni phaching ani boromno teibo bangrikha. Ang kung chugui kok kaisa kha kaui mano, muitu khlai mano. Jephuru ang norokno haktorni lukurokno khadini manwi painani bagwi koimani. O kok bo saka haktorni handloom work rokno chubachu rwnani. Tabuk naidi, belai jora kisani bisingono khadi tei handloom kwnwini no demand tei phalmung record beremo sogwikha. Aswk simiya, aboni baithangni brand kotor bo swnamkha. Belai chikonsa chaitokmung tongmani, phiyaba wngkhari mankha. Belai kaham wngkhari mankha. Chalaisong. Joto sikrwngrok salaio, scientist rok salaio. Corona jora kolokni bagwi chini langmani logi songwi mano hwnwi. Phiyaba abo bai baksa chwng obo hai bo wngnani riwi manya je chini langma corona no twiwi simino mwthakjagwi thangnai. Chwng mask thuplainai, meter 2 hakchal tonglaiano, Phiyaba chini naharmungno hakchal thangna riya. Aboni bagwi lockdown ni ulbrwi berem, lockdown 4, paisugwi kwtal mang palaini wngano. Raida kwtal boksinjak wngnai. Hasterokni chwng je kokbiti manwi tongo, abono kitingwi lockdown 4 bai kwrwngjak kokthumo norokno 18 May ni swkang sirimung rijagano. Ang paisugwi poito chao je raidarokno palaimani bisingtwi chwng corona bai choba khlainai tai bwskango bo swkangwi bo thangnai. Chalaisong, chini oro sajakmani tongo, Sarbaj Atma Basan Sukham. Aboni kokmung wngkha je chini yaphao chopjak tongmani, je chini kok khwnai tongmani, abono wngkha tongthok. Baithang chukmung chwngno tongthok tei kha supungma bai baksa kha kwrak bo khlaio. Nwichi sara bisi Bharatni ra bisi wngnani khlaithai. Baithang chukjak Bharatni swmai baino kupulung gana. O khlaithaino khoroksaro 30,000 khaktorni lukurokni langma phan baino hamsamung mannai. Baithang chukjak Bharat o mol joto Bharatni lukurokni bagwi swmai kwtal bo wngnai, ter kwtal bo wngnai. Tabuk kaisa kwtal langma phan, kwtal kha pangkimung bai khe chwng swkangwi ma thangnai. Tabuk tongmung soi buj khlai thaini uansukmung bai khe raknani nangnai, tang kwrakni lam phunuknani nangnai, sep kwrakni suar tongnani nangnai. Hinkhe baithang chukjak Bharat snam thani sabo kasui mannai? Chwng Bharatno baithang chukjak Bharat snamwi mano. Chwng Bharatno baithang chukjak snamwino bathaknai. O kha kamung bai khe, o poitoni bisingtwi ang norokno belai belai khe kha kaham yapharo. Norok sakni sakdukni, baithangni, nukhungni, norokni khachuksarokni phasing mokol kaidi. Belai belai hambai.